now we need to uh, have a look at uh, what is the general uh, context where we conduct the measurement initially we have to make a clear distinction between two important concepts construct and measure construct uh, is something that is uh, typically defined at conceptual level uh, is the general topic of uh, our investigation uh, A construct uh, is typically abstract, uh, not very well defined, uh, possibly ambiguous, uh, while the measure is uh, an operational construct, something that can be defined very precisely uh, in terms of operation performed to conduct the measurement. It provides a precise definition and uh, has a clear uh, measurement procedure. Just to give you an example, Uh, when we talk about uh, construct with true measure, uh, a construct that we to measure a typical construct could be wealth intelligence happiness uh, software quality they are very vaguely defined the construct uh, they have not uh, uh, a precise definition that can be interpreted in ambiguous way corresponding to this construct uh, we can define and uh, you can find in the literature define uh, several different measure that define a precise procedure to uh, Provide an evaluation and assessment of this uh, specific construct. So for instance, for wealth, uh, we have uh, the GDP that is defined uh, among economists in, uh, in a uh, uniform way. For intelligence, there are several different scales and um, questionnaires that can be used to perform a measurement. Uh, when we talk about happiness, uh, they're probably the mostly vaguely defined um, uh, construct, uh, There are several ways of measuring happiness among uh, a set of people. Uh, software quality is another concept that is uh, extremely vague, it is multidimensional, it is difficult to characterize. So, for instance, we can have uh, defect density, mean time between failures, user satisfaction. These are specific uh, measures that can be used to uh, actually quantify a construct that is, by its uh, uh, own definition, something that is vague. When we perform a measurement, we typically start with uh, what are information needs. So uh, we uh, want to conduct a measure because we need some information. Information needs are typically uh, related to one or more uh, measurable construct, that is a che that can be assigned to a precise measure. A measurable construct refers to an entity and to one or more attributes of such entity. we can apply a measurement method to get what is a measure typically this measure that can be obtained directly from uh, looking at the attribute of the entity is typically called a based measure when we have a base measure often uh, we apply a measurement function to combine more of them into a single measure Measure function can be very uh, simple uh, arithmetic operation, for instance, uh, a, a division. Uh, the measure by itself is just a, a number, a number is difficult to uh, to understand, so we need to have a model that allow uh, us to put the measure into perspective, to have criteria to uh, decide to perform decision based on that measure, and the result of uh, putting a measure in, uh, inside the model is an indicator. The indicator uh, is addressing our measurable construct. And uh, an indicator are typically presented uh, in text or a graphical way inside an information product. Information product uh, typically diversi several indicators and uh, address the original information need. Just to give you an example, let's say that we have uh, as uh, an information need uh, the goal of estimating the productivity of future projects. So uh, the measurable construct is uh, project productivity, of course, from original, from uh, uh, existing and uh, past project. We have two different entities that are involved in productivity: uh, the effort and uh, the requirement that implemented uh, using that effort. In particular, uh, we focus on uh, the uh, timesheet entries for the effort and uh, we sum the hours to get the effort hours for a specific project. Uh, we look at the use cases for uh, the requirements and we count the steps uh, inside the use cases and we get uh, use case points. Then we perform we apply a measurement function that divides the points, it is the amount of work that has been uh, performed, divided by the effort, and we get the project productivity. Project productivity by itself is something that is meaningful to a certain extent. We need to put it into a, a context. And so um, we Can compute the mean over several projects, compute the standard deviation in order to characterize the uncertainty of this, uh, of this estimate, and uh, then we have the average productivity with uh, an associated confidence interval. This is the indicator uh, that is able to uh, address our original uh, information need that is estimated uh, future productivity. It is important to stress the fact that uh, all measurement efforts start with an information need. So the planning, uh, definition of the measures, uh, conduction, uh, collection of information, and so on are typically driven by the original information need because all the details of these activities uh, must be adjusted according to the original information needs. So, in general, uh, no meaningful measurement is possible without a clear goal it is uh, the original need that uh, is dri driving our uh, measurement effort what is the uh, uh, final results uh, of uh, the measurement project product uh, um, is uh, the indicator whenever we want to specify an indicator we can follow the um, structure the template that you can find here so an indicator has a name has a goal so What is the indicator useful for? Uh, we have a definition uh, of, the, of the measure, how it is computed, the measurement procedure, the unit of measure, the type of scale, and uh, how it can be aggregated. We have uh, the interpretation, and then we have the source that is uh, where the data that we use to uh, compute this indicator come from. In general, um, a good indicator should be uh, What is called a smart indicator, uh, specific in purpose. So it must address specifically an information need. Again, we need to have a clear goal and then we can define all the uh, measures, uh, the aggregate measure, the indicators, precisely to address an original information need. It must be measurable, of course. We, we need something that can be actually measured and not uh, just estimated. It must be achievable. So, if we, make, uh, if we have to make a decision uh, in our day-to-day uh, -day activity uh, based on an indicator, uh, the indicator must uh, define a target that is clearly achievable. It is relevant. It is. Uh, it must describe some uh, actual. aspect in our uh, phenomenon, in our process, so that we can interpret it in the right way and understand uh, what variation in the indicator mean. And uh, eventually it must be timely. It is We must be able to get uh, the indicator value uh, in time for taking decision based on the indicator on itself. It is important uh, um, whenever we have an indicator to remember that the indicator is uh, something that must be interpreted so uh, let's take this uh, uh, set of major that is uh, the, the number of uh, searches for uh, remote learning during this year so uh, in january nothing uh, in of course march april may uh, a lot of searches on google for this uh, uh, for the remote learning term uh, Until October, not so much, then again, a lot of searches for uh, remote learning. Uh, are these uh, values high or low? Uh, we have to put them in perspective. So, for instance, uh, if we compare uh, this number of searches with uh, the searches for Christmas, then you see that uh, in October, uh, the number of searches for the term Christmas is much higher than the searches for uh, remote learning. So, in general, we always have to put our measure in perspective and compare them to something else. So, in general, when we have to interpret uh, a measure, uh, we have to have a reference, and this reference can be a target, maybe. Uh, a specific business uh, uh, goal uh, or uh, requirement we might have a benchmark so we have uh, a reference uh, in uh, in our area that we can compare to uh, We can use a time series uh, so in general we observe the trend and so uh, we interpret our value based on the previous values in history and so uh, we decide that uh, we, we wish some increasing or decreasing trend. or we can compare our value to some population norm so we have a general population of values and we want to compare the uh, placement of our uh, measure uh, with respect to the quantiles for instance of uh, the population norm of course we need to have a database of all the, uh, the, the population to perform this kind of uh, this kind of interpretation in general um, After uh, we compare our value to a reference, uh, we can uh, put uh, a rating on uh, our value. Uh, a rating is typically uh, based on uh, three different uh, levels. We have a a minimum level that provide us uh, some opportunity, and so we have a rating of excellent. We have uh, another threshold that allow Uh, that defines what is the minimum level to avoid risk and so here we have acceptable values and below we have an unacceptable value or bad values in general when we have uh, a, a measure we don't have a single measure but we have several different measures for a set of entities and so we need to uh, decide how to aggregate and we need to identify some dimension uh, that allow us to aggregate values so we can aggregate values based on time based on uh, geographical location and so on so it is important uh, whenever we define an indicator uh, to identify also the possible uh, dimension and on which we have uh, the opportunity to aggregate value typical uh, dimension that can be used to aggregate values are for instance a time window uh, So we have a sales per hour, per day, per month, uh, per week. Uh, we can aggregate value based on a hierarchical structure in our organization or a geographical structure. So we can have a sales uh, per country, per region, per shop. We have expenses per company, per division. Uh, we can aggregate based uh, on a specific product or product category. Uh, we can aggregate uh, in our um, in, category indicator based on uh, a customer on different customer or, or customer category or based on a specific activity so uh, cost for uh, the design or the production the effects for the design or we can aggregate based on a specific project these are just examples of um, the, the possible dimension we can use to aggregate uh set a set of measures uh, to understand them better because we, if we have a huge number of values it is quite difficult to understand them and uh, to make judgment based on them. So how we can organize our process so that uh, it is meaningful and can be put uh into a general process in general, uh, the starting point is uh, some uh, technical or management process from which uh, we uh, have a set of requirements uh, so that uh, the people that are involved in the measurement have uh, some uh, commitment to perform uh, a measurement activity. The technical uh, or management process also defines what are the information needs. The information needs are the starting point for planning. a measurement activity uh, this planning of course uh, come also from the general uh, commitment in our organization for this specific type of measurement activity after we plan we can perform the measurement and the result uh, of performing the measurement is a set of information product this information product can be fed to the our technical or management process or context and they can help in taking decisions Also, uh, the information products can be um, evaluated in order to understand if there are limitations, if they can be improved. And this evaluation can be also based not only on the information product itself, but also from the based on the feedback that comes from our technical or management process. So, the result of the evaluation is typically stored into uh, what can be called an experience base so that we can uh, get. Uh, some knowledge that can be used in the future, and can also uh, be used more or less immediately to plan the next iteration of measurement with some clear and immediate improvement actions, so that these actions, together with the information needs that can be updated with the uh, general commitment for uh, the measurement process, can be used to plan a better Uh, measurement activity that can be performed and produce better information products. Uh, concluding this uh, uh, general uh, overview of measurement, it is important to uh, remember that uh, the motivation to perform and to conduct the measurement is that uh, what get measured get, get done. Uh, if you are not measuring anything, you cannot improve on it. But there are some warnings. Uh, one is uh, the uh, Campbell law. So the Campbell law tells us that the more any quantitative social indicator is used for social decision making, the more subject it will be to corruption pressure and the more apt it will be to distort and corrupt the social process it is intended to monitor. Um, so, of course, if uh, I ask you to, uh, if I, I grade you based uh, on uh, the number of mails that you are sending me, uh, you will send me a lot of emails. Maybe you split uh, your information based on um, uh, several elements, and instead of uh, evaluating your actual participation, that was my original uh, intended goal, I uh, corrupt. the way you behave and so you uh, uh, flood me with a lot of emails that maybe are not uh, any more related to active participation in the course uh, another uh, law that is similar to campbell is called good arts law and tell us that uh, when a measure become a target it ceases to be a good measure uh, again if i measure you or grade you based on some very specific Uh, measures, for instance, the number of commit you perform on your repository, uh, of course, you will perform a lot of uh, commits. And uh, that will be a way of getting a higher grade. But uh, the number of commit can be useful to understand the activity. If that becomes a grade, then uh, you are just uh, doing thousands of commits without uh, any meaning.